Er þetta hafa mikið skorað í kvöld? Já, heldur betur. Það var nú ekkert fór ekkert mikið fyrir varnarleiknum hjá okkur svona allavega ja svona fyrstu 20-25 mínúturnar. Já, fyrir hálfleikurinn var bara slakur varnarlega og hérna margt sem að hérna við þurfum bara að huga að í vikunni en hérna erfiður leikur fyrir margar hluta sækir, ég meina við sem gott sem væri að hérna þeir rán margar leikir manna og forustan var svo sem komin í 10 tókst í stemma og en þeir voru að berjast og þú veist það var áran í þeirra leik og ég meina þeir skutu boltana vel framan að en hérna náðum upp betri varnarleik í seinna hálfleik og þá skildu leiðir og bara ánægður með sigurinn og geta dreift spilatíma og það hérna sé ekkert alvarlegt með meiðsl og Kippi reyndar hluta að stoppa í semi seinna hálfleik en þetta sé ekkert alvarlegt. En gaman að sjá til dæmis Kitta besti leikurinn hans bara í langan tíma framlag frá öllum þannig að það er hægt að taka margt í ákvæmt út úr. Já. Ég segi það hérna tek algjörlega undir það með þér. Það voru margir að leggja í púkið og hérna sóknarlega var þetta bara flott. Við vorum að hreyfa boltan vel á löngu stundum og fullt af stóðsvíkum og skutu boltanum fínt fyrir utan línu. Þannig að hérna ekkert yfir sóknarleiknum að kvarta per se. En hérna, ég segi, tek þetta með okkur að vera með þessi tvö stig og hérna allir heilir og bara nú er það undirbúið sér fyrir fjöri. Engin spurning, takk fyrir þetta og gangi ykkur vel. Takk.